tere. Tervist. Kas te olete kapten Jõgi? Jaa, see on mina. Tervist, ma olen Selsant Kilman ja Õlias kutsus mind teie juurde paar sõnumit teile saata. Tulge sisse. Vaidus püsti! Kohe! Kõme liikuma. Vaid minnid, võtta kätte. Kuhu sa viita? Tahab meie baasi viima. Viid siia! Hakka rääkima! Kas sa tahad surma saada? Hakka rääkima! Villid! Noh, sa oled kapten või? Mis nii ära seersant? Ma ei ole seersant. Ja see, kelle sa maalasid, on see nii-öelda Õlias, kellest ma niimoodi rääksin teile. Ma tean, ma seda vist juba ise ka aru. Kapteni jaoks sa oled ikka väga loll. Kuidki ma arvasin, et olete targad. Ma seda tuli vaatama. Aga noh, kui sa oled nii julge kapten, siis mis ootad seal? Tule hakka peale. Granaat! Võime! Granaat oma rõll maa! Põlvili maa! Kõuli! Käed selja peale! Me läheb saame siit minema. Kõik on hästi. Kõik on hästi.